Reti aku bolaku iya. Kopi susu mi iya upuji. Makkeda punna bole wae nareppaini. Nareppaini nasaba temmi engka. Temmi engka. Kade taddampenga punna bola ya. Iku iya tu diwinung iku tania, tania Milo. Rei mateni. Mateni Milo napoji to pole. Engka ko Malaysia monro. Kade napanraseni to polewi. Ye. Jadi agi-agi engka. Pudangi punna bola agi-agi engka. Ye, de masalah iya. Werenung aga. Ya, namo pute mi. Jadi aja tasusse punna bola. Aja. Ye, agi-agi engka. Yenaro tenuru. Jamaah dimuliakan Allah. Kemudian narekko engka punna أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Sininna uwaena tasi'e, yale dawa, moki kalimat-kalimat Allah, moki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Lanafidal bahru, makkeda Puang Allah Ta'ala, mettiwi tasi'e, depa nacappu moki pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Kalimat-kalimat Allah. Walau ji'na bimitslihi madada. Namuni tambai mopa naseng Puang Allah Ta'ala, depa nacappu moki kalimat-kalimat Allah itu. Oleh karena itulah tidak ada kalimat yang tepat. Dena gaga werekkada weddingngi untuk palai pappenyamenna Puang Allah Ta'ala, kecuali membaca kalimat Alhamdulillah. Nennia sebagai tanda kesyukuran kita, iyanaritu ipegau'i passuroanna Puang Allah Ta'ala. Jadi itu sempajatta yang kita lakukan ini adalah tanda terima kasihta okko Puang Allah Ta'ala. Selanjutnya, mari kita mengirimkan salawat kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jamaah yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang mulia ini, meloka tuttungengi engka rambu-rambu nabbere Puang Allah Ta'ala ilalenna kehidupatta iye. Iyaro yasengnge rambu-rambu, iyanaritu engka nelorengngi Nabitta pegau, sarekkoammengngi nawerengngi Puang Allah Ta'ala engka appurennu okko alena. Jaji engka melo pegau matu iye. Narekko tapegau iye, engkaki capaiwi riona Puang Allah Ta'ala. Ya. Dan mudah-mudahan ini kita bisa lakukan. Ya. Aga iyaro? Ini disebutkan di dalam kitab Al-Qurtubi, halaman 277. Ya. Aga naseng Nabitta sallallahu alaihi wasallam? Maka Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Kunu fid dunya adhafa." Makkedai Nabitta, pancajiwi, ancajiki okko linoe pada topolewe. Ya. Jadilah kita di dunia ini seperti tamu. Itu narekko makkedaki tamu, narekko loki mattopole ku bolana tauwe, cinampe mi di, ya, ta cinampe mi. Yekko engka tau mattopole na metta, tania tamu itu. Ya, tania tamu. Artinya namanya tamu itu tidak lama. Itu yasengnge tamu paling lama tinggal ya 3 hari. Metta ladde nero. Iya. Yang namanya tamu itu hanya 3 hari di rumah. Iku naliwenni ero taniana tamu. Ya, nasaba mancaji keluarga ni. Bettuanna narekko naliwenni tellumpenni ku bolata, gennani patangesso, gennani limangesso, weddinni yolli lo maddaros. Weddinni yolli lo maggalung. Engka to sibali reso na, Bos. Nasaba tuli monro no ko bolae. Weddinni yolli lo maggalung. Iko pabbalu, weddinni yolli, kade doanga mabbalu ko pasae. Ya, nasaba metteteni monro ko bolae. Ya, doanna lo galungnge. Doanna lo makkantoro sibawangnga. Magai monroni ko bolata. Tapi selama 3 hari itu, itu namanya tamu. Ya, tamu. Tenaja mu pada suru-surui. Magi nasaba to poleta. Ipakalebbi to poleta. Ya. Kun fid dunya du'afa, naseng Nabitta. Ancaji ko ko linoe pada to polewe. Bettuanna to leppa-leppami, to jokkami cinampe. Ya, to jokkami cinampe ko bolana tauwe. Ada saatnya kita akan pulang. Melo isalero bolero. Magi nasaba tamumi. Okko lino ye, neloreng Nabitta padaki tamue. Ancajiki pada tamue. Bettuanna to cinampemi. To cinampemi leppangi. Meloki lanjutkangi perjalanan kita ini. Ya. Jadi leppa-leppami, tania onro maraddetta. Jadi dunia ini hanya sementara. Ya. Jadi engkaro istilahnya ya sahabat kita, ya, dunia sementara, akhirat selamanya. Itu luar biasa itu. Ya, luar biasa istilah ini. DS, apa itu? DSA, DSA, ya, DSAS, ya. Dunia sementara, akhirat selamanya. Apa artinya ini? Iko kehidupan lino ye, aja lalo meloki monro metta. Kada pokokna meloka makkereso ye, supaya weddingnga metta matu monro. Meloka matu taro-tarongengi kero keturunanku ro kasiro. Aja na mupikkiriki ro keturunanmu ro. Engka mato tu dalle'na. Kaka to makkereso makkeke. Magi ji maladde makkereso. Na maladde na matoa. Pensiunni na tuli makkereso ladde mopa. Pensiunni depa nassempajang. Gara-gara aga? Massappa-sappa dalle. Itanai, magi nakoro kade. Engka mopa kasi eppoku. Iyaro naseng eppoku ro melo yakkeresongi. Wih, aja nupikkiriki ro pota ro. Idi na mupikkiriki nasaba macawe ni mate. Iyaro pota engka moto tu dalle'na. Engka moto ambo'na makkeresongi. Engka runtu makkaro. Siladde mopi makkereso makane toa. Majjama. De najampangi sempajanna. Gara-gara karesona, gara-gara massappa-sappa linona, de najampangi ahera'na. Padahal macawe ni mate iya. Macawe ni mate. Pada ko lino, iya, melo ladde metta monro. Pada ko melo ladde metta. Jadi, dunia ini pada ki to polewi, ancaji ki to pole, cinampe mi bawang. To cinampe. Nampe mi. Jamaah dimuliakan Allah. Makanya dunia ini namanya dunia. Yasengnge dunia dana. Yasengnge dana cinampe. Cinampe sangat sebentar sekali. Ya, sebentar sekali. Dibandingkan di alam barzah. Iko alam barzah itu metta monro tekro. Jadi penai lette ku kalange penai metta. Okko ki wettanna indo'ta, 9 bulan mi lebih. Okko lino i 60-an tahun lebih. Ya, yang panjang-panjang umurnya. Yang kemarin meninggal ini, alena ibunya gurutta, Haji Asri Kasman, yang di Kadidi itu, itu umurnya orang tuanya kemarin meninggal 86 tahun. Ya, Puang Manca. Nah, kemarin saya ke sana, dan tadi malam acara takziahnya. Jadi, itu, ya, balala nengka makkaro. Ya, balala nengka makkaro yang 80-an lebih. Ya, kalaupun ada, ya, pitte-pitte ini. Dan kalaupun masih hidup, kira-kira, ai, siladde ni. Siladde ni tauwe umur-umur 80-an makkekkewe, 90-an. Siladde ni makanja, makanja jokkana. Siladde ni makanja, makanja paringerranna, siladde ni. Ya, siladde ni. Jamaah dimuliakan Allah, jadi hanya sementara sekali. Jadi ancaji okko lino pada ki to polewe. Nah, to cinampe-cinampe mi. Ya. Makanya untuk hanya sementara itulah nelorengi hati-hati ki. Pakanjaki lalo bateta matto pole. Ya. Magi? Nasaba iye linoe, nasaba mancajiki to pole, tania bolata. Tania bolata. Jaji iye linoe tania bolata. Nasaba to pole mi asenna. Niga pale punna? Iyanaritu Puang Allah Ta'ala. Jadi itu narekko loki matto pole ku bolana tauwe, aja laloni di melo mangatoro. Aja melo mangatoro. Aja tajello-jelloi agagana tu ku bolana. Kede magi nengka makkue batemi mappoto. Ya, de namakanja okko monroe. Aja mujello-jello gambarana tauwe. Magi tania bolata. Aja lalo di melo matoroi. Yeko engka napinungengi tauwe, aja ni melo matoroi. Ya. Iko makkedai punna bolae, wakkabbuareki, tega tapoji, teng atau kopi atau susu. Poda bawang nakkeda, iye, agi-agi engka. Iya, agi-agi engka. Nasaba magai, iko nalengi pilihan makkaro, magani ku iyaro de gaga. Reti aku bolaku iya, kopi susu mi iya upoji. Makkedai punna bolae, wae nareppaini. Nareppaini nasaba temmi engka. Temmi engka. Kade taddampenga punna bolae ya. Iku iya tu diwinung iku tania Milo. Rei mateni. Mateni Milo napoji to pole. Engka ko Malaysia monro. Kade napanraseni to polewi. Ye. Jadi agi-agi engka. Pudangi punna bola agi-agi engka. Ye. De masalah iya. Werenung aga. Ya, namo pute mi. Jadi aja tasusse punna bola. Aja. Ye, agi-agi engka. Yenaro tenuru. Jamaah dimuliakan Allah, kemudian narekko engka punna bola mita janna, aja lalo mabetta mabbicara, appermisini. Uppanna-uppanna ke punna bola mita janna, akkedani permisi. Ya, aja nametta bicarata. Magai, nasuroni madde itu. Ya, secara halus. Ya. Pada gurutta. Menurut informasinna, gurutta kala Sidenreng, ku purani perlutta. Makanya gurutta, purani bo perlumu? Purani. Ya, kade, purani. Bottane ro, aja na monro. Ya, aja na monro. Mega urusanna punna bola. Ya, mega urusanna. Jadi, narekko loki matto pole, jangan banyak mengatur. Sama dunia ini. Aja ni melo matoro ko lino ye. Aturanna Puang Allah Ta'ala. Contoh, nasuroki Puang Allah Ta'ala massempajang. Aja lalo ni melo matoroi. Makkada, magi jero sempajang subuh e, na sitengngana lima. Palette-palette bela. Iko sempajang subuh, makanja tette 7. Makanja ko sempajang subuh tette 7. Nasaba magi, iya pajani matinro. Iko sitengngana lima mattengnga mopi matinro. Palette-palette ye. Aja lalo palette, magi ketentuanna Puang Allah Ta'ala iro. Ketentuanna Puang Allah Ta'ala, de nawedding di matoroi. De nawedding matoroi iro. Sama dengan nama-nama hari itu. Nama-nama hari, nama-nama bulan. Itu ketentuanna Puang Allah Ta'ala itu nama-nama bulan. Ye, nama-nama bulan itu, uleng-ulengnge, kemudian bilang-bilangannya, ompona mata essoe, dan seterusnya, itu ketentuanna Puang Allah Ta'ala. De nawedding diroba-roba iro. Ya, tidak boleh kita roba-roba. Nasuroki Puang Allah Ta'ala pegau'i passuroanna, engka parentana, kerjakan, tapegau'i. Ya, magi Puang Allah Ta'ala punna bola. Alena punna bola. Makanya ko lino i, narekko engka to pole na melo yatoro, iyanatu namacai punna bola. Ya, idi melo matoroi. Idi melo matoroi, macai punna bola. Macai Puang Allah Ta'ala, ku engka ko lino matto pole, de na melo yatoro. Engka hakna Puang Allah Ta'ala untuk mengusir kita. Untuk mengusir. Ya. Jadi, okko lino i Puang Allah Ta'ala tu punna. Alena mappunnangi, aja lalo melo matoro-matoro. Ya. Ko engka nasurangi Puang Allah Ta'ala pegau laleng. Tapegau'i. Magi, alena punna. Ya, alena punna. Oleh karena itulah namanya Islam. Yaseng itu Islam tunduk. Tunduki. De nawedding maladde maraja kutana tauwe. Iko persoalan parentah, de nawedding maraja kutana tauwe. Magiro ko Ramalangi nametta laddeki mappuasa. Iya wasengnge ko to mappuasa aja nametta. 10 essona. Ya, annanna jang. Pai ko 12 jang to mappuasa we maketta. Ide na tu melo matoroi. Melo ni atoroi aturanna Puang Allah Taala. Jamaah dimuliakan Allah. Sama dengan dulu. Ya, engkaro biasa ro. Saya masih sekolah dulu. Makkeda magiro de nawedding pubene anakta. Tole kata makkutana makkoro, pada-pada minasa makkunrai. Iyaro melo pubene makkunrai mato. Magi tanda anakta ni pubene. Jadi, gimana nih melo si matoro aturanna Puang Allah Taala. Aturanna Puang Allah Taala iyaro. Pada-pada mo indota, makkunrai to indota. Makkunrai mato anoreta, dan seterusnya. Tapi ada namanya aturan, tidak boleh dilanggar. Kapan dilanggar, maka macai Puang Allah Taala. Inilah makna ini bahwa dunia ini ancaji kita pole. Yang kedua, makkeda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wattakhazul masajida buyuta." Tapancaji masiji'e pada bolae. Tabe, itu narekko tamaki bolata, melo ipanyamengi nyawata. Rumah itu adalah tempat kesenangan kita. Narekko masussaki saliweng pola, tamaki bolata, we, nyameng pagasadikung tamaki bolata. Engka ranjata weddingngi matinro, engka anreta weddingngi manre, tempat istirahat. Istilah orang dulu, yang namanya rumah adalah onrong mappenakkota. Onrotta massennang-sennang. Ya. Makanya Nabitta tu, makkeda Nabitta, "Baiti jannati." Naiya bolaku padai suruga. Magi onrong anyameng-nyamengetta. Iyanatu passabarenna masussa tauwe narekko degaga bolana. Nih, masussa gitu narekko degaga bolata. Maga degaga anyameng-nyamengetta. Degaga onrong manyameng-nyameng. Nih, degaga onrong manyameng-nyameng. Ya, itu ya narekko engka tau botting baru, lo makkutana-kutana, tappa lo pudangi. Makambo. Iko engka dalle-dalle pajana sangadi, aja musibola matoammu. Aja musibola indomu. Aja musibola ipamu. Magai? Itu narekko sibolaki matoatta, sibolaki to matoatta, biasaki deto bebas. Ya, deto bebas. Magi tania bolata. Tania bolata. Tania bolata yonroi. Ya pun narekko bolata, ai. Idi punna. Idi punna. Ya. Jadi, idi maneng ki hadir. Idi maneng ki, saya biasa sampaikan seperti itu. Ya, pada lena, wettunna botting paru Ustaz Saraman. Itu pernah dulu makkeda itu ya, Pak. Melo ka, do melo sibola matoakku. Kamagi, Ustaz? Makkeda ri, iyaro biasa ka tengnga benni melo ka manre Indomie. Iko ko ka bolana matoakku monro. Melo ka manre Indomie tengnga benni, namparengnga matu. Iya pun narekko bolaku mato onroi. Namo wekka siaga manre Indomie, dega wedding mamparengnga. Magi bolaku onroi. Jadi ada keterbatasan ketika tinggal, nah, di rumah orang lain. Ya. Jadi yang namanya rumah itu, rumah adalah tempat kesenangan. Neloreng Nabitta masjid ini, masjid itu ipancaji pada bola, tempat kesenangan kita. Bettuanna narekko tollo masiji, sennang nyawata. Makanya tanda-tanda ye, nigi-nigi tau lo masiji, de natennang nyawana. Masussa pappeneddinna narekko tama masiji, tanda itu. Tanda-tanda itu. Aga naseng Nabitta? Naiya to mateppe'e narekko tama masiji, kassamaki fil mai. Pada narekko bale okko waiye. Wal munafiqu fil masjidi. Naiya to munafiq narekko tama masiji, kattoiri fil kafasi. Pada manu-manu'e okko ilalenna jebbae. Biasa ki mita manu-manu ko lalenna jebbae. Tuli melo messu, tuli dena melo, dena melo radde. Pokokna dena manyameng nyawana ko masiji. Dena manyameng nyawana. Pokokna masussa pappeneddinna. Itulah tanda-tanda kemunafikan naseng Nabitta. Jadi, tatanda-tandai. Iko tamaki masjid namanyameng seddi nyawata, pappeneddinta rindu dengan masjid, muddani ko masjid. Itu tanda-tanda bahwa makanja teppe'ta. Tanda-tanda itu. Iya. Makanya makkeda Nabitta, "Idza ra'aitumur rajula ya'tadul masajid, fashhad lahu bil iman." Narekko mitaki tau rajin lo masiji, maka Nabitta, "Fashhad lahu bil iman." Sabbiwi, naseng Nabitta, bahwa dialah orang yang beriman. Iya. Jadi tapancaji masiji pada bolata. Bettuanna manyameng pappeneddinta, muddaniki pada tu bolata. Katoli muddaniki ko bolata. Iko engka to de' namuddani ko bolana. Kada ya, de' ya mello isu ko bolaku iya. Maga memangngi. Engkana kecurigai. Magi nengka tau toli monro pallawangengnge. Toli monro mi bola rondangnge. Hei, magi monro ko bola rondangnge. Magi de' malesu bolamu kadai. De' seddi melo lesu bolaku. Maga memangngi. Akkeda bolaku iya pada seddi ranaka. Kadai, engkana kecurigai. Manakka maka pada ranaka bolana, de' namelo lesu bolana. Artinya, de' namasennang nyawana narekko lesu ko bolana. Magi? Nasaba de' namakanja okkoro bolana. Ye. Makanya masjid itu ipakanjaki. Pakanjaki masjid. Nelorengngi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, masjid itu dibersihkan. Nah, pada di masjid te. Siaga nia tau lo Tete Aji makkeda, "Tegi monro, Pak?" Ada kau ko ka Tete Aji. Pada we kanja penasa masjid nadi. Ka masjid tegi. Kedero masjid loppo e. Masjid Pajar, doi. Kaganna si makanja. Pada maka paccing. Tolai pudangnga iya. To pole Rappeng, ko jokka Tete Aji engka to mate ko jokka-jokka kue, to pole aga senna. To pole Batu-Batu. Ku tama ko mai Tete Aji, kada we kanja penasa masjid ko Tete Aji bela. Moloppo topa. Makanja topa, mapaccing topa. Maka mengi masjid te de kadai. Iko masjid te di nasa masengi. Ya. Ka magi memang masjid te di kamponna. Kadai. To barassi naseng. Narekko to massempajang. Jadi engka tu pale tau tu barassi te ko tama masjid. Ya, magi. De' namakanja baunna. Ya, biasa engkaniro, narekko pake ambala. Itu bahaya narekko pake ambala tau e. Magi, biasa 3 tonni, de' nengka napakanjakiwi. 3 tonni ambalana tuli monro. De' nengka napakanjakiwi. Gangkanna barassingeng tau e. Ya, sujjadanna de' namakanja. Engka to masiji makanjai. Makanjani ambala'na, makanjani sujjadanna. Wih, mainna si de' namakanja. Iya, mainna. Iya, iya. Ceddi to faktor anu, iya, de' namakanja. Iko paccarama itu, uppanna-uppanna mainna de' namakanja. Paja ko jago. Pokokna uppanna-uppanna paccaramae, de' namakanja mai. Taddengngi konse'e. Tadde konse'na tu paccaramae ko de' makanja maina. Ya, makanya ini penting sekali ini. Penting ladde ya. Ya, penting ladde ya. Makanya di Pangkajene itu rata-rata masjid, kade aja nang pakanjaki, lellengi yolo. Inoro me nang pakanjaki. Inoro pakanjaki. Ya, sami tu alena Haji Bahrudin, okko Pangkajene membangun masjid itu Baitur Rahman. Maladde naperhatikan ya. Iya mai. Ya. Makanya ro nongkosoki, nongkosoki ro sejak depa ni onroi sampai sekarang ini. Depa gaga kale ko Pangkajene mo. Iko suara ye. Magai, macawe 100 juta lina bawang ye. Tegi monro ye li rumah kakanja kade. Okko luar negeri. Jadi makanya, nih, semua penceramah yang datang ke sana, nasaba esso-esso jaddawanna koro, adai. Weh, kanja paganasa masiji. Agana makanja. Makanja naseng sound systemnya. Ya, makanja maina. Makanja naseng mega topa tau. Weh. Makanja memang nasaba yongkosoki. Ya, yongkosoki. Jadi ini salah satu ini. Pada di masjid, alhamdulillah. Luar biasa ini. Ya. Jadi banyak orang datang ke masjid itu karena kebersihannya. Karena lengkap dengan yang lain-lain. Saya kalau naik ke Makassar, dalam perjalanan mau singgah, agana perhatikan masjid ini. Paccinna, parkiranna. Ya, parkiran itu luar biasa tuh, itu pengaruhnya parkiran. Magai, mega tau narekko melo leppa ko masiji, maka engka moga parkiranna? Kede de gaga, kede. Yolo pi. Ka magi de melo leppang massangai. Tamani matu massempajang ko masiji, to dero oto ipikkiriki. De to garo talleppo, de to garo kalleppoi, de to garo gaga anak kuro magganggu-ganggu. Nah, itu yang diperhatikan orang kali ketika singgah di masjid. Ya, parkirannya, kemudian tempat wudunya, WC-nya dan seterusnya. Ya, lengkap, pelengkapi ro. Jadi alhamdulillah banyak masjid yang ke Makassar ki nalengkapi ro. Ya, lengkapi. Supaya masjid itu masennangi nyawana tempat berjamaah. Hadirin yang dimuliakan Allah. Kemudian selanjutnya, makkedai Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wa awwidu qulubakum ar-riqqah." Ya. Maka Nabitta tapabbiasai atitta mallomo-lomo. Ya. Tapabbiasai ro atitta ro mallomo-lomo, lemah lembut. Ya, lemah lembut. Ketika beraudiens, berkomunikasi, sifat bicara tau dan seterusnya, menyameng nyawana tau. Iya. Tidak ada kesan, kede, aja lalo mai sifat bicara ya. Kede magai. Pada duriangnge. Tappa natodo naseng atitta. Bettuanna makossara. Ya, makossara ko bicara. Ya, biasa dena makanja. Jadi orang yang seperti itu terbiasa dengan lemah lembutnya, biasa tu menyapa penedding ki mabbicara. We, nyameng pagayanu ki mabbicara. Maga memang ya, we. Wah, pada saat narekko natirisiki we, wettuanna makanja, ya, lemah lembut caranya, ya, maka kanja. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Makanya, ketika orang bicara itu, ini dalam komunikasi sekarang ini. Sekarang ini, komunikasi. Iko berkomunikasi dengan orang lain, tidak boleh ada yang mengganggu. Ya, makanya salah satu adab ini, sekarang ini, narekko mabbicara kita, we, jangan selalu lihat HP ta. Ini salah satu komunikasi ini. Yeko engka anak, yewa mabbicara, tuli HP-na mi naita, itu tanda-tanda tidak sopan. Tanda-tanda tidak sopan itu. Jadi, ku melo ka bicara tentang HP ta, taparikantongi. Taparikantongi HP ta. Jangan lihat HP sambil bicara orang. Ya, itu nama kanja apa peda ini tahu? Pada ro beberapa hari yang lalu, kade. Sitongeng-tongenna naseng, Pak. Iyero tau ero engka melo pudangngi. Engka melo pudangngi anu makadda. Naika wettunna loka bolana, HP-na mi naita. Jaji kale kamagani kade, de najaji. De najaji naseng pudangngi ro kagere de najaji. Magi nasaba de nabati-batika. Tabe, siapa tau bajana sagadi engka to melo melengi hadiah. Engka to melo melengi aga-aga. Tapi HP ta mi naita, kadai, de melo melengi hadiah tau. De melo melengi aga-aga. Magi, de nabati-batika. Hati-hati sekarang ini berkomunikasi. Ya, berkomunikasi itu ada tempatnya. Engka onroanna to ma-HP. Engka onroanna. Ya. Narekko nolliki tomatoatta, iye wasi bicara tomatoatta, musti tidak boleh ada mengganggu yang lain. Ye. Silessuretta, anakta dan seterusnya, ketika kita bicara, jangan ada yang mengganggu yang lain. Sama dengan, apa ada ya? Apa ada? Tabe. Iku mabbicara tauwe, jangan memotong pembicaraan orang. Tatanra-tanra ya. Yeko engka to mattengngangi mabbicara, naluru memotong pembicaraan orang, itu tanda-tanda tidak sopan. Kayak biasa tu mabbicara tetap pakai coppa. Mattengnga bicara tauwe, ada apa nakoro? Makkunye, aja mau potongi. Kasih kesempatan orang untuk bicara. Selesai pi matu mabbicara tauwe, nappaki mabbicara ini. Jangan mabbicara tauwe, mabbicara tauki ini. Tabe ini makkunrai. Iko mattengngangi mabbicara lakketa, jangan potong. Jangan potong. Aja lalo tapotongi. Selesai pi. Wedding kade, selesai ni Bapak, kade selesai ni. Ya, siap bicara. Itu situ biasa ini, mabbicara mopi lakketa. Nasaba de tasetujui, mabbicara toi. Mabbicara toi. Gangkana de gaga solusi. De gaga solusi magi nasaba melo manengngi mabbicara. Itu narekko to rapa. Na melo maneng mabbicara tauwe, de na selesai itu. De na selesai. Makanya ada namanya moderator. Iyaro yasengnge moderator, iyanaro jelloki, gede idi si. Mattengnga bicara yang kayak, aja lo tabbicara ini. Iyana yolo kesempatannya. Ada orang yang mengatur. Engka to matoroki. Iko de nalengi kesempatan to aja. Makanya anakta, okko bolae. Narekko mattengngangi mabbicara, nacoppa anakta, ampargi. Tampar lalo anakta. Kebiasaan itu. Kebiasaan itu. Engka to anak-anak narekko to mabbicara di tomatoae. Tila engka to coppa. Engka to coppa. De nawedding makkoro. De nawedding. Ya, aja lalo mupabbiasa anakta coppa. Coppa lebar. Tila engka ro maccoppa-coppa mabbicaraki. De nawedding. Ya, itu kebiasaan makkoro. Termasuk kebiasaan itu ceppe asenna. Ya, ceppe. Tuli ceppe ko mabbicara ini wedding. Kebiasaan itu tidak boleh. Itu tanda-tanda tidak sopan. Ya. Jamaah dimuliakan Allah, jadi yang namanya komunikasi itu mesti diperbaiki. Selanjutnya, maka Nabitta, wa aksir tafakkur wal baqa. Kade Nabitta, nasseriki banyak tafakkur. Iyaro yasengnge tafakkur, inennung-nennungi aleta. Inennung-nennungi aleta. Tempatnya ini, iyaro melo isappa makkuke. Tegi kira-kira onroang, makanya kita tafakkoro. Yasengnge tafakkoro iya onroangnge, melo inennung-nennung dosata, inennung-nennung iyaro kasi kesala-kesalata, melo onroi pakanjaki parengngeratta, meloi tafakkoro. Ternyata tempat yang bagus itu adalah di masjid. Nasaba okko bolata tu mega gangguan. Engkani oninna HP we, oninna televisi we, engkani marukka bali bolata, engkani marukka nanae. Ko masiji makanja. Makanja. Makanya makanja ladde tu narekko masijaki lo masiji. Purani massempajang tudang-tudangni. Tudang-tudangni mattasabbe, tudang-tudang tafakkoro. Aga gunana iyaro? Nigi-nigi to tafakkoro, namu cinampe'mo, nengngerangi dosana ro. Egana kasi dosana pura pegau, pa kasi adampeng kasi pura ka madosa. To napikkiriki dosana ro, tafakkoro asenna. Yang sebentar itu, itu lebih baik daripada beribadah selama 1 tahun. Jadi tafakkorotta cinampe ternyata lebih mega appalanna ero narekko to massempajang to maga selama 1 tahun. Kanja'na tu narekko tafakkoroki. Ya, pikir-pikiriki ro, tanennung-nennung ro, riolo ro kesalahan dan seterusnya. Tobaki ko Puang Allah Ta'ala, ya dampengi, ya dampengi kasi Puang. Nah, itu luar biasa. Dan itu tempatnya kaminang makanja okko masiji. Atau di rumah kita, tapi wettunna degaga tatau, degaga nio-nio, degaga maladde rukka-rukka. Tegi monro iyaro? Ketika tengah malam. Yolona subuh. Makanja ladde. Makanya dena gaga pada upa. Narekko engka tau diberikan kesempatan istighfar, diberikan kesempatan untuk tafakkur, yolona subuh. Mapa ini palettukeng ko onrong ini. Maka dia salah satu tanda-tanda penghuni surga. Tanra-tanranna toli surga. Depa namate. Okko mopi lino, tuo mopi. Tapi engkani tanra-tanranna toli surga. Niga tayero? Niga tayero? Iyanaritu orang yang istighfar sebelum subuh. Wal mustaghfirina bil ashar. Orang yang istighfar sebelum subuh. Tanda-tanda toli surga itu. Jadi narekko meloki tama koro golongan ero, asijaki moto. Asijaki moto. Sebelum subuh cepat bangun. Ya. Magi tamaki golonganna koro yang lima orang ini. Tanda-tanda penghuni surga yang belum meninggal. Iyanaritu salah satunya adalah wal mustaghfirina bil ashar. Banyak beristighfar ketika masih sahur. Waktu subuh, ya, yolona subuh. Waktu sahur asenna. Hadirin yang dimuliakan Allah. Yang kedua, nah, ini tempat ini. Antara maghrib dengan isya. Onrong makanja tu kutu. Onrong makanja, onrong tafakkoro pallawangenna sempajang mangaribi sibawa isya. Aga pi? Yolona mangaribi. Yolona tu mangaribi, detik-detik sebelum matahari tenggelam. Riolo denapa namalabu essoe. Melo mangaribi. Oh, kutu makanja ladde tafakkoro tauwe. Istilahna to panritata, pasana batengnge. Engka yaseng pasana batengnge. Pasa bateng okoro. Yolona mangaribi. Sebelum basta pabbangi. Okko toni ro wettu ero, engka ayat makanja ladde dibaca. Maaf, tabe. Narekko melo labu matanna essoe, engka ayat makanja ladde dibaca. Yang pertama, wasyamsi. Tapalamo wasyamsi di? Narekko melo tama mangaribi, tapalai. Tabaca ero. Bismillahirrahmanirrahim. Wasyamsi waduhaha, wal qamari idza talaha, wan nahari idza jalla, wal laili idza yaghsyaha, lettu capana. Satu surah. Yang kedua, wal laili. Tapalamo wal laili di? Nah, tapala. Tabaca tu nya. Jadi wasyamsi, wal laili. Yang ketiga, qul a'udzu birabbil falaq. Tapalamo tu itu ro? Ya, tapala iye. Yang terakhir, qul a'udzu birabbin nas. Jadi eppa surah iye. Eppa surah tabaca narekko meloi tama mangaribi. Ya, narekko massalawa ni pas okko masiji e, kesempatan mabbaca itu. Ya, atau yolona cedde, 10 menne. 10 menne sebelum azan. Baca ni masija ya. Wasyamsi waduhaha, wal qamari idza tala, wan nahari idza latir, wal laili idza yaghsya, wan nahari tajalla. Latusi, qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq. Latusi, qul a'udzu birabbin nas. Insyaallah, narekko simata tabaca ye, tabaca ye, yenaro pasana batengnge ko. Ye, Allah akan memberikan kenikmatan iman di dalam diri kita. Ye. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Kemudian yang terakhir, makkedai Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Wala tahtalifu bikumul ahwa." "Wala tahtalifu bikumul ahwa." Makkedai Nabitta, aja lalo nakuasaiki cinna napessutta. Itu yasengnge nafsu, engka maneng nafsutta. Engka maneng nafsutta iya. Aja nakuasaiki ero. Uppanna nakuasaiki nafsutta, inatu biasa mappatiwi okko anu masalaewe. Aga pale yala punggawa? Iyanaritu akkaletta. Nasaba dua iya. Hawa nafsutta sibawa akkaletta. Uppanna hawa nafsutta mancaji punggawa ko watakkaleta ye. Iyanatu nancaji olokolo tauwe. Tappanami tau, tapi pangkaukenna pada olokoloe. Tapi uppanna akkalengngi menre, akkalengngi koro mancaji punggawa. Iya. Atitta mancaji punggawa. Maka iyanatu padaki lebih tinggi derajat kita daripada malaikat. Okkoni monro napuji laddeki Puang Allah Ta'ala. Ketika manusia ini yang diberikan hawa nafsu, tapi mampu untuk menundukkan nafsunya, maka itulah manusia yang terbaik, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan apa yang sampaikan pada kesempatan ini ada berkahnya buat kita semua. Mudah-mudahan ini dapat kita amalkan. Ini yang beberapa tadi item ini ada di situ yang bisa kita amalkan. Aga ko tapi takkeda iya nai. Okko na ya monro ya. Okko na monro ya. Melo ka pancaji bola ko masiji. Okko ni ro monro. Melo ka yai dalam dunia ini. Melo ka pada to polewe. Melo ka pancaji Sininna gaga witangngi hanya untuk sementara. Itulah salah satu item yang bisa kita amalkan dalam kehidupan kita. Inilah sebagai rambu-rambu kehidupan untuk mencapai ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wabillahi taufiq was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.